Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Taimiyah al-Jad yuqra'u alaihi kitabu idza dakhala al-khala. Ibnu Taimiyah al-Jad ini kakek dari Ibnu Taimiyah yang Wahabi itu, yang Mujassimah. Ini kakek beliau. Tapi Ibnu Taimiyah yang ini merupakan salah satu ulama Hambali dan beliau itu Sunni. Bukan seperti Ibnu Taimiyah yang Mujassim. Wa mimman hafadhu 'ala al-istifadah min al-waqt bi syaklin ajib, dan di antara orang yang mengambil faidah dan sangat memperhatikan untuk selalu mengambil faidah dari waktu yang dimiliki dengan tindakan yang luar biasa, wa halin la takhturu 'ala balin, dan dengan tindakan yang tidak pernah terlintas di hati seseorang, yaitu Al-Imam Ibnu Taimiyah al-Jad. Imam Ibnu Taimiyah al-Jad, beliau melakukan tindakan yang aneh dalam memanfaatkan waktu beliau sehingga waktu beliau tidak hilang sia-sia. Dan tindakan seperti ini perlu kita tiru agar kita walaupun tidak sampai dengan derajat beliau, ya minimalnya kita ya mencium bau dari jejak beliau. Nama beliau adalah Majduddin Abul Barakat. Nama kunyahnya Abdussalam bin Abdullah bin Taimiyah al-Harrani al-Hambali. Ya, beliau bermadhab Ahmad bin Hanbal al-Hambali. Al-Maulud fi hudud sanah 590 wal mutawaffa sanah 653 rahimahullahu ta'ala. Beliau lahir di tahun 590 Hijriah dan beliau itu wafat pada tahun 653 Hijriah. قال الحافظ ابن رجب الحنبلي في ذيل طبقات الحنابلة. الإمام الحافظ ابن رجب الحنبلي di kitab Zailu Tabaqatil Hanabilah. Jadi Ibnu Rajab al-Hambali ketika menyebutkan riwayat hidup dari Ibnu Taimiyah al-Jad ini, apa yang akan disebutkan oleh beliau? Fi tarjamatihi, ketika menulis riwayat hidup Ibnu Taimiyah, apa kata Ibnu Rajab al-Hambali dalam kitab Zailu Tabaqatil Hanabilah? Al-Imam al-Faqih al-Muqri'ul Muhaddis al-Mufassirul Usuliyun Nahwi, Syekhul Islam wa Faqihul Waqt wa Ahadul A'lam. Beliau adalah seorang imam yang faqih, ahli qiraat, bahkan mentakrek qiraat, meriwayatkan hadis, bahkan dijuluki muhaddis, ahli tafsir dijuluki mufassir, seorang ahli usul fikih, usuli, ahli dalam ilmu nahwu, dan dijuluki Syekhul Islam, guru orang-orang Islam, faqihul waqt, seorang faqih ketika itu di zaman itu, wahadul a'lam, dan diantara salah satu orang-orang yang luar biasa. Qala Syekhuna Abu Abdullah Ibn Al-Qayyim haddathani akhu Syekhina Abdurrahman Ibn Abdul Halim Ibn Taimiyah an abihi qala, dari Ibnu Taimiyah, kana al-Jad Majduddin Abul Barakat idza dakhala, ini merupakan riwayat yang dinukil dari Ibnu Taimiyah yang as-saghir, ya, yang as-saghir. Idza dakhala al-khala yaqulu li iqra fi hadzal kitab, ya. Ketika Abul Barakat Ibnu Taimiyah al-Jad ini ketika ingin masuk ke khala, ya, khala tempat untuk mandi, ketika beliau ingin masuk pada khala, apa kata beliau? Coba bacakan kitab ini, ya. Jadi sebelum dia masuk ke kamar mandi, beliau itu memerintahkan Ibnu Taimiyah as-Saghir untuk membacakan kitab. Apa kata beliau? Iqra fi hadzal kitab, baca kitab ini, warfa sautaka hatta asma, dan angkat suaramu ketika membaca agar saya mendengar bacaanmu.
Supaya kenapa dia memerintahkan Ibnu Taimiyah As-Shaghir untuk baca kitabnya, agar beliau dapat mendengar faidah dari kitab tersebut, faidah yang dibaca ketika beliau ada di dalam. Masya Allah, dari saking menjaga waktu agar waktu beliau tidak hilang sia-sia dan memanfaatkan waktu yang beliau miliki dan tidak hilang begitu saja ketika beliau ada di dalam kamar mandi. Dan ini perlu kita contoh ya, perlu kita contoh dan perlu kita lihat kesemangatan orang-orang terdahulu sehingga mereka menjadi imam, faqih, muqri, hadis, mufassir, usuli, nahwi. Lihat kehidupan mereka sehari-hari. Ada salah satu ulama yang sebelumnya kita bahas, tidak pernah keluar rumah kecuali untuk melaksanakan sholat Id, sholat Jum'ah dan sholat-sholat yang lain. Dari saking semangatnya menghemat waktu mereka, sehingga mereka dapat memanfaatkan waktu yang mereka miliki, sehingga menjadi alim, allama, al-bahrul fahama. Qultu al-qail Ibn Rajab, saya berkata, dan yang mengatakannya adalah Ibn Rajab, yushiru bidzalika ila quwwati harsihi 'ala al-'ilmi wa husulihi wa hifdhihi li awqatihi. Yushir, jadi cerita ini berisyarah menunjukkan akan kekuatan semangat beliau dalam mencari ilmu, dalam menghasilkan ilmu, dan bagaimana beliau itu menghafalnya, menjaganya demi apa? Demi menjaga waktu beliau. Berusaha untuk memanfaatkan setiap detik yang ia lewati. Tidak ingin rugi dengan waktu. Waktu habis harus saya dapat manfaat. Allah.